lo bantuin gue untuk memenuhi semua kebutuhan gue. Gue gak tau dari kapan gue nyimpen perasaan ini ke lo. Gue selalu seneng tiap deket lo, Nah. Wan. Nah, gue serius sampai cinta sama lo. Renata marah sama gue. Selama ini dia suka banget sama Awan. Layangan itu ibarat perasaan lo. Lo yang pegang penuh kendalinya. Kalau lo tetap kuat dan berusaha sekuat tenaga, layangan itu bakal tetap terbang dan semakin tinggi. Kalau lo gak kuat, layangan itu bakal jatuh. Sama kayak perasaan lo. Gue juga gak bisa maksa lo untuk ngelupain Mariana, kan? Katakan cinta bila kau cinta hati. Jujur ya, aku sebenarnya rada khawatir deh. Takut jualan cupcake aku gak laku gara-gara kejadian kemarin. Kamu sendiri yang bilang, apapun yang terjadi, kita harus bisa perjuangin.